6 year ni pore koroksa sala bo bini nokbai salui porina thangka tei buri ni imang tei bo salsa kam kaham khaye luku rokbai sinijak nani tei bo sinijak na musungjak tei bo rang nanya mungsi sinijak na nani tei bo buino chuwana musungjak o sungcharo kuno kerei borok no bongni bagai kaisa samu khayna musung jago tei salsa chula Facebook go burani friend request khaijak manka chula o burani siniya haifano o burani friend request accept khaika abuni yagulo selate burui sating khlainani sengaika o jara wo belano Facebook account hack khnai kabangma hai khazan malai kijing song ngai tini angna omun sanayo baksaba Facebook o malaye fake account eba real account phuna malayo joto borok malayo omo haino jora wo omo haike thingjage tongai ang sanamo jong no takuksam khazan malai kitingsom nuru kebana amo haike ta thingli nuru next part 2 nanyam song please like, share, subscribe, comment, khaidi norok tebo nunai asmo hambai.